Hello everyone, tini hinkhe Monday, hinkhe tini hinkhe ani bokhonoksa Bablung, bono chwng Tunsayang hinwi hostel o, chwng Khumulwng o phaijak. Kobo wngkha bini school Khumpui Academy, hinkhe bo private hostel o tongo, hinkhe chwng kisa chalo school bai. Hinkhe chwng koro tabuk bathai bini bai chwng manwi rok paichwrai tongo, chamung rok, phurjaknai rok, akorok. Hinkhe chwng bini hostel o bo chwng sok phaikha. Hinkhe ang uansukjak tongmani je ang sak sugwi thangan hinwi, Khumulwngo phaikha ba hinwi, madam ni aro haba hinwi, akhai phano hapmani amo na oi thangkha hinkhai ba, hinkhai hapkhra kha hinwi chwng phaichwraikha, hinkhai ro Khumulwng kokoro, kahamni bai bini school ni samung rok, hinkhai chwng aro bo habwi phaichwraikha, hinkhai chwng habwi Champaknogoro bathawi tabuk hinkhai chwng kwsa chwrai kana hinwi chwng bathak chwraikha. Hinkhe ayang panda bo man srapya nangmani bai, hinkhe naidi bwtwng bwtwng chwng chanaikha, aswk kwthok kwthok rok. Aswk khai thok kha, tabuk khai chwng chachwrai tongo, hinkhe yang twi tongwi hinkhe mwnak song tongkha, khai phang chai tongkha, hinkhe bwsarok kwswm wngwi tongkha, kwtwk kwswm hwn kwbwi bo aswk kwk phukjak, hinkhe to phan taibo swmpra rwi nukha tei yang twi light abo wngmani bai, hinkhe chwng tabuk chachwrai paikha se, chwng tak panda mansrai bai kisa harak phura khe chwng chachwrai tongo. Hinkhe chwng sok phaikha panda, hinkhe panda bo chenganai hin tongmani, bo chengkha, gan rok kisa tei chapsokha, hinkhe tobo chwng mansra phai mankha, hara khura khai soi phano. Naidi tini chini panda sarjani thaitung bo ri ri phaikha, hinkhe aswk dam bo wngkha, hinkhe tabuk rok thaitung manthokmani onek kosto hin tongo, mane tak to manthokjak, hinkhe manthokjani bising phano manwi ri rikha. 110, 110. 30 টাকা না? The next day. Tini tai waisa khai ang khai nokbai manchwrai phirkha. Tini hinkhe miyani ang vlog no ang pai sok manjak bai ang tini continue khai tongo, hinkhe nok nai tongdi. Tini wngkha chwng sok phaijak chwchwi ni khobor manwi, chwchwi ayang darchoi ni kanchri rok, akorok bebak twi phaikha je manthokma ikanai rok, hinkhe chwng tini naiyan hinwi phaichwraikha. Naidi kobo wngkha, bini price wngkha 1500, hinkhe naithokkha kobo tabukni design kwtal phano, hinkhe kobo khai plain, hinkhe kobo wngkha 500, 500 khai mano, hinkhe kobo wngkha 800, jeko khum gwnang rok nai, nokno swchwi kaisa kaisa khe kanwi phunuk ano. Akhai phano light aswk hamliya ni bagwi mane nok mwnai tongkha ta, sabo satung soknai hinkhe chwng abo satungmani bagwi aswk camera abo khai kariya. Ko naidi swchwi kanwi phunuk tong kaisa kaisa khaiwi. Kobong khe kwsa chini type hai khaiwi chini abo ikena hai tak borok hai khaisoi khaijaknai naidi. Naithok kha kobo bo red color. Kobo wngkha blue. Khai bobo naithogo, borok khe kaham se sijak riya, khe phano onek khe naithokjak sukha hwnkhe tring tring kwsa khe hwn. Bwsak khe naithok kobo kaham khai satok bai chwng khai naithok soknai jak. Hwnkhe jejei bo naithok khe kanwi phunui tongo, hwnkhe nok paiya muchungkha hwnkhe contact khaidi kokoro. Kwbangma manwi mano, bini dugan bo tongo chini Sinai kamio hwn. Hwnkhe nok phaiwi pai phai mano ta, je nangnai rok, ikanai rok, shirt rok, night suit rok. Hwnkhe chwng sok phaikha chichwi songroni, hwnkhe tai kaisa chichwi songro chwng tabuk khe mwkhwi chasrainai tongo. Bo hwnkhe chaya, ano charwng hwnwi bo naidi, as kosto khaiwi pata phuta dengka rwngjak aro kaham khai sukrubwi rwi rwkha naidi chichwi, hwnkhe ang tabuk bono chanai. Sweety bai kwnwi se chwng tini chanai o. Sweety chan muchungnai kwrwi bachai bo chaya hwno chwng Sweety bai kwnwi tak khai chwng mwkhwi chasrainai. Hwnkhe naidi pura piranda kwchwng khai bwkhwnai khai rakha. Aswk wngmai kha, wngmai kha, himwi phaima lengkha hwnkhe ba. Akhai tak chwng chasrai to aswk thokha mwkhwi. Pura thas wngkha. Hwnkhe tini ni bai kosok jora kwtwi wngnai, hwnkhe nok bai next vlog o twi tei waisa khe ang khai mansrw phirano, hwnkhe naising tongdi no ani vlog no. Hwnkhe nok nai tongni bai hambai.